יעדער מענטש איז ערווארטעט אז ער זאל ווערן א מלך אויף זיינע ד' אמות אין זיין הויז, אויף ניט רעכענענדיג ניט נתפעל ווערן פון די שטערונגען, און מאכן אז די הויז זאל זיין א משכן לו יתברך ושכנתי בתוכם בתוך כל אחד ואחת. און אט די וואס האבן א שליחות בהשגחה עליונה קענען זיי משפיע זיין ניט נאר אין די אייגענע ד' אמות נאר ארום זיך אין א גאנצע שטאט, אט דעמאלט ווערט ער א נשיא ומלך אין דער גאנצער שטאט, און דער וואס קען משפיע זיין אין דער גאנצער מדינה ווערט ער א מלך ונשיא און האט די שליחות אויף דער מדינה. ביז וואנעט אז ס'דא דא דער חד בדרא ווי די גמרא זאגט, אדער תרי בדרא וואס אט דעמאלט איפסיק מעמודא דנהורא ביניה ולכולי עלמא, דערפאר קען ער ליכטיג מאכן די גאנצע וועלט. און אט דא קומט די הויפט שוועריקייט, בשעת א מענטש בתחילתו איז ער דאך א מלך מער ניט ווי אויף זיך אליין אין זיינע ד' אמות, קיינער ווערט ניט געבארן גלייך א נשיא א מלך א מנהיג, דאס ווערט ער בשעת ער וואקסט אויס, אט דאס איז אבער גלייך ווי ער ווערט בר מצוה האט ער שוין די שליחות אויף זיין עיר קטנה זה הגוף, זאל ער ניט נתפעל ווערן פארן מלך זקן וכסיל, נאר ער זאל ווערן דארט דער מושל ושליט, און ווי געזאגט פריער אתהפכא חשוכא לנהורא ומרירא למיתקא, ער זאל ווערן דער מלך פון זיין גוף. דערנאך אז מען מאכט אים פאר א מלך אויף זיין גאנצע משפחה, פאר א נשיא אויף זיין משפחה, איז אט א דא קומט די שוועריקייט, ער זאל זיך צוגעוואינען אויף ניט מלחמה האבן פאר די תועלת פון זיין גוף אפילו ווען דאס שעדיגט דער משפחה, ווארום ער איז געוואינט געווארן זיין א מלך על גופו, נאר ער דארף איצטער וויסן אז ער האט א שליחות וואס זי איז מער חשוב'ער, אז דער רבים וואס דאס איז די משפחה קומט פאר דעם יחיד, יחיד ורבים הלכה כרבים, במילא בשעת ס'איז דא א סתירה דארף ער אויפגעבן דעם ענין פון דעם יחיד צוליב דעם תועלת הרבים, ובפרט נאך ווי תורה איז דערנאך מסביר אז סוף כל סוף ווערט עס אויכעט א טובה פאר דעם יחיד אלס יחיד. על דרך זה אויכעט אז דערנאך אז ער ווערט א משפיע און א מנהיג אין א גרעסערן קרייז, ער איז זיך געוואינט געווארן פארדעם אנפירן מיט אן ענגערע קבוצה, ביז און געוואינט געווארן אויף מגין זיין משא ומתן באמונה, אויף טון באמונה צוליב דער תועלת פון דער קבוצה, אז מען קלייבט אים אויס און מען מאכט אים פאר א מנהיג און א נשיא אויף א גרעסערע ענין וואס דאס איז כולל אין זיך כמה וכמה קבוצות, אט דעמאלט האט ער א ספעציעלן נסיון, מען גיט אים אבער כוחות אויף איבערקומען דעם נסיון, אויף ניט מלחמה האבן פאר דער קבוצה אנטקעגן דער תועלת הרבים פון אלע קבוצות, נאר אדרבה מסביר זיין זיך און ארום זיך אז יחיד ורבים איז הלכה כרבים. ועל דרך זה דרגא על גבי דרגא, ביז וואנעט מען קומט צו דעם נשיא ומלך שאין עליו אלא הוי' אלוקיו ווי די גמרא זאגט אין הוריות, וואס אט א דעמאלט איז ביי אים דארף זיך זיין דער עיקר איש אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, אף על פי וואס דאס איז דערמיט איז פארבונדן וואס ער ניט ווי ער איז געווען געווארן פארדעם ווען עס איז געווען קטן אתה בעיניך, און אט א דעמאלט קומט דערפון ארויס אויכעט דער תועלת פאר כל אנשי המדינה. און וויבאלד אפילו ריש גרגותא משמיא קא ממני ליה, אז מען קלייבט אים אויס מלמעלה, איז אט א דעמאלט איז דאך א זיכערע זאך אז מען גיט אים כוחות ער זאל אנפירן מיט אט דער שליחות כדבעי. וואס דאס האט מען אויכעט געזען אין בעל ההילולא. אז אף על פי וואס איידער ער איז געווארן דער מנהיג חבד בפועל, איז אט א דעמאלט איז דאך געווען עיקר עסקו וואס ער האט זיך פארנומען מיט אן ענגערן קרייז, דערנאך בשעת ער איז געווארן נשיא חבד בפועל איז דאך אט א דעמאלט האט ער זיך פארנומען בעיקר מיט דאס וואס איז נוגע לכל ענייני חבד, אף על פי וואס צוליב דערויף האט ער געדארפט אויפגעבן פון זיין צייט לשלימות היחיד ולתועלת היחיד, און דערנאך בשעת ס'איז געקומען אן עת צרה היא ליעקב, און ער איז געווארן דורך השגחה העליונה דער מנהיג ונשיא של כל ישראל, האט ער זיך פארנומען אויכעט מיט זען אז מ'זאל מאכן זאל זיין געדרוקט אלף בית'ן, און מ'זאל מאכן חדרים, און מען זאל לערנען די אלף בית פון אידישקייט, אף על פי וואס צוליב דערויף האט ער געדארפט אראפנעמען פון די צייט וואס ער האט עס געקאנט אפגעבן אויף הפצות פון חסידות און קבלה און רזין ורזא דרזין דאורייתא. און ווי געזאגט פריער אז ס'דארף זיין זרעו בחיים, אז יעדער האט זיך די שליחות אז ער זאל זיין א מלך ונשיא אויף זיך אליין, ניט רעכענענדיג זיך מיטן קל זר אשר בקרבך, מיטן מלך זקן וכסיל. אז דארף זיין אז בשעת ער האט חתונה א מלך ונשיא בביתו, אז די הויז זאל ווערן ושכנתי בתוכם, יעדער אידישע הויז א בית מקדש לו יתברך, און אט א די וואס השגחה העליונה האט זיי געגעבן א נשיאות און א מינוי אויף כמה הייזער, אויף כמה קבוצות, אויף כמה שכונות, אויף כמה שטעט, דארפן זיי אויכעט וויסן דער עיקר תפקידם, זוכן די טובת הכלל, און דעמאלט וועט זיכער סוף כל סוף אויך אין דערויף זיין דער טובת היחיד.